Ada panak kok. Minas keling. Mémé adi orang sing ada bapak jumah. Oh no. Malah mulih. Dah. Eh, dija panaké adi uling tuni sing ada? Nak ora pesu gedé dong pisang bani gitu. Aduh, jelema itu. Utuh ya. Dé. Mai, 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 ya gitu. Ngoyong. Mai, ngalih. Mai, Dé. Engkén, Pak. Gawat dén, cara pengina kilangan pitik. Mai, mai, cai jak ditu kok babagan lanang ngoyong cara pengina kilangan apa pantes anak bapak. Bapané, mai, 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 mai. Jumah mai oréné ya. Mai, mai. Engkén, Pak. Nah, negak lu dini. Cai bio di orang dadi, apa namanya, joki koné cai bi. Joki apa? Oh no. Timpal bapaké mecet, panaké dadi joki lo deh. Bapak sing nawang apa nih joki lo? Joki apa misi micet-micet? Wak nawang sih, Cak. Maksud bapaké cara pesan tuh, cai orang dadi joki bapak sing nawang, orang di kebut-kebutan nih cai sing rurungé. Oh no. Kéné, Pak, misalnya kéné dadi joki tuh, Pak, oh. Jadi kan bapak ngelah motor jani, Be. Oh, bapak ngelah motor terus. Jadi bapak kan sing bisa nih ngaba motor. Oh. Jadi cang ngaba motor bapak ento. Sing ada risikoné. Oh, berarti bapak ngelah motor tapi sing bisa ngaba tuh. Cai ngabang itu. Oh. Berarti bapak magandéng dadéné. Sing. Men? Bapak ningalin cang ngaba motor. Oh. Pang bisa, Bapak. Oh, gitu. Berarti resikoné bapak sing ada gitu. Oh, cang masih sing ada risikoné. Oh. Kéné, Pak, nah, Bapak pang lebih paham, Be. Jani misalnya wah gitu motor itu, Pak, oh. Iraga sing ada nanggung apa-apa, Pak. Ané ngelahang motor Pak, ya nanggung. Oh, gitu. Berarti bapak ané ngentugin ané ngelah motor, umpama bapak ngelah motor, jani caplagang kén cai itu modélnya. Berarti bapak ané nanggung, cai sing nanggung itu. Ao, mun bapak nyén sing bisa ngaba motor. Oh no. Oh, gitu deh. Berarti yén jani umpama trek cai ngaba motor joki, cai joki, wo. Trek ngaba motor, gabuak itu nyak montoré, berarti ané ngelah motoré nanggung. Ao. Oh, berarti yén kéné mun trek gabuak itu, motoré sing kunapa, terus ané ngaba men elung, berarti nyén nanggung ah? Orang tuané nanggung. Berarti ané ngelah panaké ané ngaba motor itu nanggung itu? Ao. Sing sama dengan diruginé dari bapak. Men jani sret, yén motor. Ini deh nah, ci pang lebih paham. Gabuak, yén motor rusak nu ada ngadep originalé, sayap nu ada ngadep, yén cai. Lu. Oh no. Beuh, pang nawang cai. Resikoné tuh bapak. Biar sing ngelah motor bapak. Yén ané ngelah motor jadi gabuagang cai itu, kadang kenyak motoré, yén jelemané selamat nu untung. Eh, sret gabuak, motoré sing kunapa ya jelemané, lu. Coba pikirang deh, Ci. Aduh, cai, jadi mabadéng-badéng. Oh, jani kéné, Pak. Nah, Pak. Cai ini suud dadi joki. Ternyata membahayakan dadi joki, Pak. Oh. Ah, oh. Aduh, aduh, udah bebas itu. Jadi kéné nih. Kan hasil ulangan cai ini, nilainya bagus apa sing? Bagus, Pak. Bagus, bagus.